Салам, достор! Мен Наты Маят. Мен сіздерге Этномедиа онлайн кинотеатрынан жаңы эксклюзивді тасманы Эльсом арқылы қанти саталыш керектігін түшіндіріп берем. Ал үшін сіз 6 қадам жасашыңыз керек. Бірінші, сізде болған браузерге Этномедиа кейджі деп жазып, сайтқа кіресіз. Екінші, сіз көрі тұрчы тасманы таңдап, төлеу басқычын басасыз. Үшінші, төлеу барақчасын сізге ыңғайлы болған тілге қотырып алып, төлеу ықмаларының арасынан электрондық ақчаларды таңдайсыз. Төртінші, ал жерде Эльсом жана Мойо деген таңдау болады. Сіз Эльсомды таңдап, телефон номеріңізді жазып, төлеу басқычын басасыз. Беш, Эльсом қапчығыңыздың номерін жазып, кейінгіге өтесіз. Алты, сізге бір жолу қолданылшы пароль SMS болып келеді. Аны тиешілі бошлықшаға жазасыз, Эльсом қапчыңыздың пин-кодын тересіз, операцияны аяғына шығарасыз. Ошоны менен 95 сомго бир жаңы тасманы бир айга сатып алган болосуз. Негизгиси, сизде Эльсом капчыңыз болушу керек.